Shalom Horas dihita saluhutna amang dainang na sa itatong manghiton Advent Batak Ministryon. Shalom tu amang pandita Kutasoit, amang pandita Purba, amang pandita Simarmata, amang pandita Sitohang, amang pandita Sinambela, Dohot, amang pandita Tapubolon. Horas Halo, dita Halo, salutna. Mas. Mas. Halo. Oras. Mauli ate gorang ma dihita salutna, Jupang dihita di parsajaran pawaluhon. Ima uluan ni parsajarata parpadanan di Sinai. Ya, sanari tajahama ayat syapilota tapangidoma harini amang pandita tampu bolon ayat syapilota. Ayat siya pilot di hita, apala di Tikyon, di persejarat na marit na mangihut, di 2 Musa sa Pulisia ayat 4 rodi onom, dito masongonon. Nung di idahamu nahubayani tuhalak Misir, nahubuani hamu hira di atas ni habong ni pidong Raja Wali pasah tamu tuahu. Ope molo di tangion namu suaraku, jala di radoti hamu pada nahu baheni, jadi hasiakku ma hamu sian nasa bangso. Aigok diahudo lihat pertibion, menjadi harajaon malim-malim mahamu diahu, jala bangso nabadia. Ima akka hata sidononmu tuhalak Israel. Soni masakna. Mau lihat gorang mah di amang pandita tampu bolon na manjaha ayat syapilota di persejaran pawaluhon. Maing ma tapangido ma tangiang pamuhay pandita purba. Ambain tangiang pamuhay. Tapasada marwata matang yang mahita. Hali Tuhan Jehovah de bata nami, mau sobahami maklite kuan anakmu Yesus Kristus. Madok mulai hami Tuhan, di hadapanmu di pertikianon, di siala dot olong ni roham, nang mengaramoti hami Tuhan, pasada kami, Nalawa marsiajar hami Tuhan, nalawa marangrangi parsiajar sekolah sahabat, di persiajaran pawaluhon. Siang dia Tuhan parsiajaran gabe bohal di hami, apa sadao rohan nami, jala bui Tuhan, papirhon hapolsion nami, lamanau muhlarom napado halihon. Kamu ti amang padita simarmata, amang padita simanukalit, amang padita tapubulon, amang padita sitoha, amang padita sinabila, nang songani amang padita hutaswet, nang songani padita purba, dinalahu pasahato pasejaranon, song ni Tuhan no begi pas sejarah no marhite adpen bata ministry siangge ma Tuhan bui Tuhan gak bisa ada bohal di no begi pagarahon haporsian nasida lama nomu halaram na padu halian hu pasatami patikian na metode pam Tuhan marhite gornena munung masung mukupami amen. Mau lihat gorang mah di amang pandita purba bentang yang pamuhay di Sadarion. Songon sabat botari dihita adorang tamasuk parsejerat di bagasan saminggu didok songonon. Tudia do ulaning debata mambuan halak Israel
Dukon ibana paluahon na sida sian misir ima tutano parpadanan. No aing marsiajar mahita amang dainang Advent Batak Ministrion boha hita asa mangatusi imana uluan ta parpadanan di Sinai. Paing marsajar mahita ima tamuai pari minggu parsajarata ima dibon amang pandita Simarmata. Suku-sukun di amang pandita Simarmata ahado na binaga hon ni debata tu nasida dibona ni dolok Sinai. Patorang abang pandita Simarmata sotik mardongan mau. Parjolo pasaha dihita salom dihita saluhuna. Tamai tamandok muliati todo pani debata boy jupang hita muse ima di channel YouTube Advent Batak Ministry apala ditikyon. Muliati mah tutu di amang pandita si Manuk Khalid na mangalehon sadatiki patul hason hatani Tuhan parsejarah sekolah sahabat na pauluhon di hari Minggu ima namar judul di Dolok Sinai. So sada pembahasan di suku-suku ni amang pandita si Manuk Khalid na king ahado na binagabagahon ni debatatu na sida di bona ni Dolok Sinai. Ya. Tabo todo ima di surat ni 2 Musa 10 sia ayat sada 1 ayat 8. Di ayat 8. Di son debata majou bangso Israel mardalan satu Dolok Sinai. Ya, dukon kurang lebih 2 bulan nasida di bagasan perdalanan nasida. Jadi mungkin 2 bulan nung adaube sianaha sian huta Mesir. Jala di Dolokima di lehonan non songot pati ni debata marhite naposona si Musa. Jadi adong dolokon dolok Sinayon ya molo dibahas di persejarah Jebel Musa adong 2 dolok Sinai. Iman adok sada di Mesir, adok sada di Maroko, alai molo huberen dosian ukuran nana dibayar di son di patorang ya kurang lebih 2285 meter on na adong di Mesir do ya on na adong di Mesir dan jala kemungkinan besar di sondo si Musa na manjalo ima pati ni debata jalan apa jumpa tu debata. Jadi 2 bulan nasida di Dolokon ya di Jonok di Dolok Sinai tinggal dope nasida kurang lebih inna 1 tahun naik ya jadi tung maseleleng do nasida ya tinggal di Humaliang Dolok Sinayon ya do bangsoi jadi godang do akapati na dilehon debata tunasida ya terutama mai ima 10 pati na dipasahat marhite na posona si Musa ya. Jadi omma memang sadatiki nagabe kunci utama di si Musa di surat di si Musa na adong na limai gabe sada fokus utama ala di si debata patol hason ya ima parpadanan anon nanai silianon na tunasida. Ahado tutuna kiso suku-suku ni na di baga-bagaon debata tunasida. Songon gabe parpadanan di Sinai. Holan pati na 10 ido manang na adong dope na di patolhas debata tunasida. Molo ta do hata di Tuhano marhiti pelajar persejarah sekolah sabaton ya. Debata patupahon jala pajong jokon parpadanan
marhite hite dirina tu bangso Israel, ya. Luar biasa. Dosada syarat ima pangoloion dohot menjaga ima pertalian ima mengenai hubungan ni bangsoi tu debata sitopa lagi do pertibion. Jadi sada patuduhon songon sada perpadananon bahwa debatado na ikon si sombaon ni bangsoi, ya, di bagasan pargolon nasida dukon makaluar nasida sian tano Mesir. Jala debata membaes sada parpadanan membahen bangso Israel songo sada arta nasumurung. Jadi mana di baga-bagahon makana adong sada silas ni roha na luar biasa di bangso Israel na gabe di gabehon debata na sida songon gabe bangso na istimewa di harajaon ni debata. Bahkan di bahen na sida gabe harajaon parmalimon jala di bahen na sida gabe bangso na badia. Luar biasa, ya. Tolu bagian oma na di baga-bagahon debata tu bangsoi, ya. Di bahen na sida gabe arta na sumurung na paduahon di bahen na sida gabe harajaon hamalimon na patoluhon di bahen na sida gabe bangso na badia, ya. Jadi itu tu sahali songon dia gabe bangso na badia, ya, tutu sahali ikon mangaramoti hata di debata jala pasahaton diri tu debata marhite hite hamalimon di bagasan ngoluna jala ikon boy tongnian patuduhon parangena tuaka jolma humaliang nasida, terutama ya tu bangsoi, ya, patuduhon parangena nasida bahwa nasida mangaramoti debata bahwa nasida adong sada harajaon hamalimon di nasida iko patuduhon nasida ma ima parangena tu bangso humaliang nasida, ya, tu bangso na humaliang nasida jala alana aka bangso na humaliang nasida pe tongdo di jou debata asa naing manian nasida gabe aha gabe tong mangulahon harajaon hamalimon di bagasan parngoluon nasida, ya, di bagasan parngoluon nasida. Jadi sada luar biasa ima pilihan di debata tu bangso Israel dipilih do nasida HP nagabe sada alat naboi patuduhon parangeni debata marhite haradeon ni nasida mangoloi pati ni debata na dipasahat debata marhite na posoda si Musa jala diturus somai tu bangsona. Jadi bolo taberang do ditikion songon dia parsiajaranon boy manogu-nogu asa gabe bangso na istimewa gabe arta na marhargaon di debata jala gabe bangso na badia totu sahali sada kunci na kining ikonahdo ikot pasahaton diri, ya, dohot pangaramot tion di aka hata di debata jala menjaga hamalimon di bagasan ngolu nasida. Jadi di hitape saluna apalitikyong tentu sahali nungata jalo pati di debata dan langsung be sian si Musa, ya, dan langsung be si Musa alai marhite buku nabadia imba bibel
di patudu do tu hita patiki jala tong doho tita parsidoho tita di jou gabe harajaon parmalimon na boy tong pasahaton patuduhon parangeta tu maliak kita asa tong nyan tarjou akana asing ya mangaramoti hata di dibata di bagasan parngolodna siagia patutu ya hata di debata marhite patik na di jalo ni si Musa na di dolok Sinai boy taulahon do dengan jala taramoti di bagasan ngolutta jala boy gabe sada sinondang di bagasan ngolutta di dia pehita maringanan jala di dia pehita pasahaton akka barita nauli omma songo sada sotik hata di Tuhan na boy pasa di hita di pembahasa sekolah sahabat di hari Minggu persiajaran na pawaluhon mengenai perpadanan di Sinai upasa marita mardongan mauliate. Mauliate godang ma di amang pandita si marmata se anggia mai boy tatiop taulahon ima patik ni debata. Lain talanjuk mapal sejarah tadi hari Senin ima na di patorang amang pandita tampu bolon. Adorang di patorang adang suku-sukun di amang pandita songon dia do majakon pangatusion ia sampul patik ni debatai gambaran sian holong ni debata asa boy takas taboto songon dia do majakon pangatusion sian patik ni debata sebagai gambaran ni holong ni debata pasatami matu amang pandita tampu bolon mardongan mauliate. Shalom dita saluna. Shalom. Terlumobi di akadama denang najut mapertatehon manoton at penabat amnistri. Di tikyon mulate tapasa tu amang pandita si manukalit nang mangaleo suku-sukun di hita pala si itikyon sehubungan dohot persiajarata di hari Senin di asa ti tanakeng suku-sukun na so dia do majakon pangatusion ia 10 patik ni debata ima gobara sian holong ni debata baik parjolo taberek sian persejarah non na gabi bagian di persejaran hari Senin ia patik ni debatai dileot tu bangsa Israel jalagai bagian dihita sonari roni saingling na alai dada urat di leon dihobasi do jumulo bangsa Israel bangsa na dibuat di debata haluar sian tano peratubanan imam Mesir sebelum dipanumeo tu si Musa di Gunung Sinai. Mau taberang do son piga-piga hatorangan nama dokon bahwa debata serius itu tuh di bagasan habadiaon pasahaton itu bangsa Israel. Mari titi si Musa. Kalau taberang do di 2 Musa 10 sia ayat sia songo dia debata Roma riti obun. Lalu dada nih di pasat debatado asa diurasi bangsoi dirina. Ya. Diurasi bangsoi dirina di 2 Musa 10 sia ayat 10. Jala dibatasi nasida humaliang. Dada boy sahalak pe maniup ya duluki maulidit nasida mati nasida patridahon songodi hamuliaon ni debata jala si Musa ma nagabi pengantara di nasida oma na patridahon
patik ni debata, pareta ni debata, jala serius debata. So diri ta mangatusi, ya 10 patik ni debata, ima gobar sian holong ni debata di hita. Na perjolo. Ia patik ni debata, tinggo do di holong kita. Di lewat debata ya pateki dada gabe membatasi alai mangalinggumi salu na bangsona yanakon sian dosa. Jala dapat dua hon ia patik ni debata na gabe tada orang ni debata di kita ima gabe sada ojahan sian patiki. Buru tajah di buku Matius 22 ayat 70 itu rodio 40. Songo dia debata patuduhon ia patik ni debatai ro sian holong na pature-ture bangsoi tu bagasan holong. Holong debata di patu pamai di patik debata. Patik perjo sa ro di patik papaton patorakon asa boleh dijaga persauran ni debat persauran ni jonme itu debata. Ya. Jala patik palimahon ro di pasal puluhon majaga patureon persauran ni jolma tu dengan na jolma. Ya. Jadi dua sa patuduhon songo dia lomo ni rohani debata di bagasan ngulu na dinggan nature di bagasan dame do di gogi holong. Debata pasahaton patiki langsung tu bangsona. Jadi patik ni debata, paret ni debata, patuduhon asabui dituntun hita tu bagasan holongna. Ya. Dada gabe mabataci hita sian akan asing alai menuntun. Ya. Asa boleh kita merdalan di dalam lomo ni rohani debata digoki pasu-pasu. Jadi om manaboy pangatusio di hita taringok tu patik ni debata ya nama kahulong hita. Unang lupa hita amang dainang. Patik ni debata ima patridahon holong ni debata tu hita. Patik ni debata patridahon gobaran ni debata tu hita. Patik ni debata patridahon ia ojahan di saluhna pareta ni debata. Ya. Jala 10 patik ni debata dada gabe sada beban nama saya borak taporsan alai bukti sing dia holong ni debata tuak kajolma mangaramoti mangalinggumi mangarahon jala dada holani patuloy-tuloy kita di pio kita diundang kita asabui mangulu di bagasan holong ni debata di bagasan holong ta sesama hita siganupari. Imana boy hulen atorangan taringok tu suku-suku ni amang pendeta si manukalit songo dido pangatusion taringok tu 10 patik ni debata nagabe gobaran holong ni debata di bagasan perngulota. Imana boy pasa di tamang dainang parintikyon mardongan mauliate. Mau lihat godang ma dihita amang dainang dot amang pandita Tapu Bolon na patorakon par sejarah di hari Senin. Hari termasuk ma par sejarah di hari Selasa
ima pandita purba ima didok songonon 2 Musa 20 ayat 1 itu didok songonon aha sambing do turpuk ni dekalok jala songon dia do dibain parpeakna. Boy di patorang amang pandita purbajo songon dia maksud ni ahon turpuk ni dekalokon mardongan mauliate. Dati mah di amang pandita si Manukalit di suku-sukun nang di pasahat ahado asabing do turpuk ni dekalok jala songo dia do di bahen parpeakna. Gudang ni ragam ni jolma di baga seperti kianon na mangarimangi manang na mangartihon paretta songol larangan na subuhi mangulaw siulaw. Terlumubi molo di jamas sonarion molo jolma di baes sada paretta manang na patik molo song dihita idokon adang pe patik lao sialo do inna. Sa sitong na marhite persejaranon patik manang paretta dang nalaw mabek kita susah. Patik manang paretta na ilet tu hita nalaw mabek kita ringgado. Contoh ma sada malirokok kita ikon walujom morum di bagasa sadari dang nalado alas warong siulaon. Asa tongdo lam tu sehat na hita. Malirokok di ori malang jagalin na dang nalaw mangalagay hita so na mangalang natabu. Asa tongdo lam tu hipas na jala sehat akka pamatangta. Dison de kalokon ibuas sada sisi nagabay patorakon ia patik manang 10 patik ni debata asabuit tabuat sisi na lain. Ida ma dekalok dang dibuka pardongan akka paretta. Alay mardonga pabainan ni debata nagok asiroha maradop bangsona. Soalnya may di 2 Musa 20 ayat 2 idokon. Audo Jahoba debatam na parwarhon hosiat tanomisil sian bagas parhatobananmu. Di son di pasatu hita dibuka sian bahasa holong audo Jahoba debatam na parwarhon hosian tanomisil adong hata holong parwarhon sa tano parhatobananmu. Mulu tahu ka memang hatani patikon na baik kita ringgado asa tabo to madok muliate jala tabo to isi debatatta ne patudu debatado holong na tuhita ya debatado na parwarhon kita sian parhatobanon talumobi songo tuhita sonari asape mati Jesus sumokopita palo kita sa parhatobanon ni dosa. Iro dison musa dirokon barjolo sahali Jahoba patuduot dengan basana marhite mangaleon hamonangan dohot haluaot tu hala Israel. Dukon ni ibana pashatto sakakna. Nasapatikon ikko diladoti di bagasan holong dohot iyas niroha diakka na binahenni debata tunasida. Dipati na parjolo rodi na papaton holong ni debata ngadi patorang. Jala omma holong omma na tapaturu siyan iyas nirohatta dinala mga roloti patik na pasadahon rodi papaton. Ripunan ni siyan hata ni debata dekalok ima holong. Arti ni dekalokon coba tabuat jo tutu patiki manang paritai siyan bahasa holong. Malasong kita ujud dan ana masih dirokon molo unang marapi api unang mani piso inna dang nasubo hita mani piso dang nasubo hita mani papi. Ay so kami kalau sopa SD do pinamasang idok ngikon buy mga lupida di hudon. Molora molito bara mga lupidahan na masay di hudon. Ba olo dolo bi huane ay nekan puriki iko budo di ori iko di harian do tong imana di atas ni api. Alung na masih kita geleng unang marime mapin na kan. Idang na ala ni nasubuhi taman ni papi da. Molo marime mapi sunggay matudong tangan marime piso tasya tangan. Dala tunaringgad do tu hita. Unang atong dabuat tatay tu dilita na ilagay hita daw. Asa tungture na do pangulutta. Baru ito kumusekan unang somal makata itu na dua-dua dangarong sopanen na. Iko marhite hormat do
Sangat do makata tuna tuin na asa ture do pangalahot ta do parangit ta. Di bagasan o pati na parjolo dekalok pato tahon dia do lapatan na makaholongi di bata. Di bagasan ono patik na mangihut patikon pato tahon dia do lapatan na makaholongi do ngajolma. Dekalok dibuka mardongan pasangap po debata di atas ni saluhutna. Jala diruti mardongan makaholongi do ngajolma. Sono ni dok na parjolo. Pasangap po jala pati bulho Jahoba marhite mangalehon tu ibana ingana na parjolo jala na tumibo di ganup pargulmit ni parngoluon. Molo di pati na parjolo. De kalau ko mardokon ikon utibo de bata siap sure pargulmit ni parngulunon. Berdua ni dokon pasangap po jala mga ramoti inganan ni Jahoba na sumurung jala dang mga luas akka gana-ganaan. Manang sumasuman disikka ni ibana. Na di pajongjong une nang gobaran nang dipartodion. Olong ta na pita Jahoba na puna. Imana pati padoa na patuluhon pasangap po gwan ni Jahoba. So ni madiuruti. Mol pabaton pasangapon ari paradianan jala masobba tuibana. Adong isi hata pasangapon. Molo pati palimahon rodi 10 rokon pasangap na toras holong doon. Namasahi molo hami dada anak diajari memang beda itu dak dana sonari. Molo hami diajari na masih ko sa belakang de molo nang boy be sa pudi ni na tuwa maldane sa jolo. Ali ko sa biludu masih maju jong ali tangan setabi. Omma bahasa sangap. Pasangap pon. Ikut tabayad do na tuwa di gijang. Mamolo di halak batak sonari ale beda-beda tempat do. Molo di Samosir beda do hubigi patuturan. Dang marhite nomor ali marhite parjolo tubuh. Jadi molo juppa marga purba isi parjolo tubuh do sian umur marabang mebe. Kono binoto partuturan. Molo itu ba manang di pangaratono binereng marhite nomor. Jadi molo sona purba nomor 10 lalu molo adong purba gijak ko nomor 10 itu ikon wajib mau marbapa. Molo di hitabata pajagarhon pasangapon makormati na not dua siya niba. Pasangapon parnguluan. Papituan pasangapon parsaripeon. Jadi dang molilokon unang berjina ina unang mangalakupin na dang nagabi pasusaw kita padenggat to kita. Pasangapon parsaripeon tabain sangap ripet ta. Molinata sangap ibayan amatana. So ni do asabuyaha linggap perngulun. Kau di na pasapuluhon pasangap po dili asa unang adong to di na halang na manigay parangetta. Isa ni do kodamang denang Jesus sa dili madok. Molo na holong rohamu na diaw arado tamuna nasa patikku. Molo taolo irapati perjolo sape sahat rodi pati pasapuluhon. Holong manang pangulun marado po debata dinggan. Terlumubi di pati paunopon rodi pasapuluhon. Palimahot to pasapuluhon. Molong ataula honod dinggan. Ulala darong mara di hita di portibyo. Darong parbada di hita di portibyo. Sangap na toras tatabain dingga pangulut tu aka nomaliang dilipungat dah. Otomatis dinggam maparungulot. Jadi dia do parpiak na amang padita si manukali nakingan patikon dang nalamang alagay hita mulaw siulaw. Napatore hungulut da do. Asaboy do siyan sigi pemikirat da di patikon siyan holong tabain. Alana dekalokon napatuduho pikirata mangarah pikirata asatong buhi sudi pati ni debata nalapatore pangulut da do. Lau padinggat to parmulut ta dang nagabi mangalagay hita mangulaw silon. Omma sote amang padita sa manukalit taring ni
Alus ni suku-suku nang pinasaannya mang padita sama kalit madongan moliate. Mau lihat orang mah di amang pandita purba. Nah, patorokan parsajarata di hari Selasa. Noeng masuk mahita parsajarata di hari Rebo ima di patorang amang pandita sinambela aturang di patorang suku-sukun di amang pandita ahado na di no sorry ahado na didok na jala songon dia do hitai mangurupi hita laho marningot ni arga dohot lapatan ni patiki ni di bata nampe patiki dang paluahon hita ya, ar di patorang amang pandita sinambela saotik mardongan mauliate. Horas marihita salut. Mau lihat matutu di persiajarata nga tabi kanakin di patorang nga mata pandita si marmata tapu polon do purba taringot tu songon dia parpadanan di Sinai narong do di leon de bata patik na. Jaratakas do di bugasan 2 Musa 20 ay sada sa 17 nakin di patorang alay sonari keluar johita sian konteks 2 Musa 20 akalapatan na asing sian patik ni debata godang do lapatan ni patik ni debaton na boy botota asing sian 2 Musa 20 ya sonari berengot tama manang na piga ayat koni debata jala ise do ibana patik na patandahon diri na ia debata ima debatan nabadia partigor jala nadenggan laus songonido hatani debata patorak kotuita molota hai di buku Rom pitu ayat 12 namandok asan nabadia do patiki badiado na tinahoni debata tigor jala denggan ala nabadia do debata na mangaleho patihi patik na nilehon naipe badiado ima nagabe si radotata songon no pinatorang niaka na poso ni Tuhan nakinon alai molo tarimang rimangi sian persiajaranon godang do halak sonari na mar praduga ya menyangka-nyangka disangka jolmado naung dipauba debata sebagian siampatiki ido umban na didok Yesus andorak somasa dopei nga diboto Yesus parrohoni jolma naikong godang menyangka ya mangaripo naung dipauba debata pati molotajahai di Matius 5 ayat 10 dot 10 alu unang ma diripur rohamu na au rom mangarupakon patihi nah jadi melodong do diripu akadongan atong ro Jesus tu pertibion neng lau mangarupako patihi manang manesa patihi manang maswadahon au mana di barantas ni Jesus umbana pola di dok katanaw unang diripu hamu roh mangarupako patihi ay hata na sitong do nahu hata honot tu hamu na ibana
dia 10. Ya. Hata na sitong do no hata honon. Rasi rasa sega langit do tanon na sotupa sega sian patiki nanggosada sia-sian. Naksego pe langit do tano anggo patinay na sotupa sega. Nanggosada kata. Ya. Manang sanggurit pe. Tungapala takas. Ya. Songonima hatani Yesus mandok dang nanggo sanggurit sesa sian patiknai. Ya. Jadi toho matong songondia argani patihota berang di parngoluota. Molo maksi purbanakin mandok dang narugi hita mangoloi pati. Merlaba hita. Ya. Ida banadok Jesus mo tiyatong di Johannes 10:4 ayat 15. Molo na holong rohamu di aurado tamuna doaka patikku. Gabe sada tanda may habi di hita. Tanda na holong rohat tatu di bata. Anggota lau si dopati nai, berarti dak perholong ni roh itu di bata. Jadi oma nagabe sada persiajaran na peting di hita naung dianggap akka dongan asing dang arga hape songonim argani patihi sahat ditikin na perpulyo. Ido mandalo si Raja Daud di bayani mana patiki gabe songon deklamasi. Ya. Mula tajahe di Mazmur 110 sia, Psalmen 110 sia, dot di Psalmen sada. Ya. Jadi mula sianon tabereng si Raja Daud patuduhan songon dia hina argani hatani debata. Molo Yesus nakin nanggo sanggurit pe siap patik nai dang nalau saya sauna. Jadi molo sian si Psalmen mendok di Psalmen 110 sia ayat 80 sia idok rodi salelengna dohot hatami di akka banwa ginjang ale Jahob. Soni ma jelas na atau mandok hot rodi salengna do hatani de bata. Molo songani do hape atong tajak mapatihi. Tahalomohon mapatihi. Jalai mata pikiri Ariando borngin songo pandok ni si Raja Daud di Psalmen sada ayat 2. Sai patik ni Jehovah do lomo ni rohaku. Jala sai ido dipikiri rohana Ariando borngin. Atong taleho marhata mamikiri patiki asai mata pikiri arian dohot borngin. Moloita pikiri arian dohot borngin aha magunana? Oh, adong maparutungan. Molo si Joshua mandog di Joshua sada ayat 8 unang meret buku ni patikon sian pamanganmu. Buku ni patik na badia nakin naung jinahani pendeta purba sian 2 Musa 20 unang meret sian pamanganmu saya pikir-pikiri mai arian dohot borngin asa diradotiho. Dakolan dipikir-pikiri arian borngin alai diradoti. Jala di patupaho hombartu sude natar surat di bagasani. Aku masih kopna. Ya, diradoti di patupa hombartu natar surat ini. Asa marutu ko diak kadalanmu jala marmulia parulan. Marutung. Jadi adong do hape gunanin na mga rodoti patik ni debata do parutungan. Atong taradoti mapatihi dang ado karugiat da si alay parutungan do naro. Las marohata gabe si radoti
patik ni debata mahita. Naki suku-sukun di pasahat amata pandita si manungkalit. Ahadon na ni dok na jala songon dia do hatai mangurupi hita laho merningot di arga do lapatan ni patik ni debata. Nakpe soboi patihi paluaho kita. Jadi molo taberang di son di persiajaraton molo tajaha di Jakobus sada 27 sa 25 di patudos do patiki songon sorminan. Molo marsormi kita tong taberang mabuhita. Molo adong nakotor boy ma payasot ta. Alay molo holat taberang do songoni dakta payas buhitai di patudos mahita nakin songon namar sormin tatinggal hos sorminani adang rong lapatan. Songoni mahalak na holan sipa nanginangi molo soolo mangulahon patik ni debata. Dang marpakorhon patihi dingolun. Jala di patudos do muse patihi songon handang. Makandak-kandangi akan na poso ni debata akan na porsyay asa unang ruar niyan siyan handangi. Molo ruar siyan handangi adong bahaya. Adong ancaman. Jala olo roh hamatian. Ido ba na adong handang. Imapatik na 10 makandak-kandangi hita na poso ni Tuhan. Jala adong muse patudos sepatihi songon rel ni kereta api. Unang lari sian rel. Ngadi bahan patihi nagabe rel ima ihut tonot. Memang toho ya patik ni debatadang peluah kita. Alay marhite patik kita mananda dosa. Mula tajahay di Roma 7 ayat 7. Jadi alani patihi gabeta tanda madosa. Apatihi do mandok muna ko manako jala marhite siani mabotota manako dosa. Atau ngamanginang na hinaholongan di bugasan Jesus. Talo marohata songo sirajanaw naki mamikiri patiki arian dohot borngin. Asa taradoti taulahon Roma aka parutungan dihita. Jara molo tajaha dia ka ayat namang huton di patundo tuhita asa gaben natinop panembaro maita. Maulay atema di amang pandita sinambela na patorakon parsejarata di hari Rebo. Noaing masuk mahita parsejarata di hari Kamis ima di patorang amang pandita M. Hutasoit. Songon dia do hita amang pandita sasitong na manakasi hata ni Apostel Paulus ay Kristus do ujung ni patiki. Bahasa patorang amang pandita sotik mardongan mauliate. Horas madita sudi. Rasa amang pandita. Mau lihat ma di tuhakta boy kita di bagasan tikion lahu mangarimangi hatani tuhakta marhite parsejarata. Mau lihat di akka amang pandita napaturak kon nakingan. Mau lihat di amang pandita yesi manukalit nambayan suku-sukun. Di Rom 10 ayat 4 ay Kristus do ujung ni patiki lau mamitori nasa naporsea. Kristus ujung ni patiki
mamitori ganup hita akan porsia. Di persejarata di hari Kamis, patik ima baga-baga ni debata. Godang domadok patiki ima paretta. 10 paretta. Jalan di banai madok yang go patiki ima hatani debata. Jala adung musim madok molo patiki ima perpadanan manang jaji. Jadi sasitong na toho do saluhut ne ripunan neon pareta hatani debata perpadanan ima holong nga di patorang nakingan ima patiki holong tu debata. Holong tu dongata jolma. Di bagasan persejarato lapatan ni hata namadok dabaring dibuang mai tu bagasan surat ni si Musa namang gobarhon 10 patik ni dibata. Dada lapatan na holan madokon patiki ima manang hata. Manang hata dabar lapatan na sada na bulas lapatan na baga-baga. Ya. Jadi patik ima paretta hata ni debata dohot baga-baga sarupa doi. Alai ripunan nakingan di bagasan holong. Molo sister white madokon ima hatani Tuhanon marhite perpadanan manang hatani Tuhan baga-baga. Sister White madok di komentarna di SDA Bible Commentary jilid sada halaman 1105 ima namadokon dekaloki manang patiki dilapati mai nagabe baga-baga ni Jahuba nalau manugu-nugu hita tudalan nasasitongna di bahini margugo maibana mengulahon akka hahomion di bagasan hita alai ikon diradoti manang ikot taradoti patik nitu nunga di patorang amang pendeta sinambilan nakingan hera pagar ya songoni muse nagabe dalat do itu hita manugunugu jalapati kidang na paluhok kita Jesus do na paluhok kita alana upatinu horni dosa do hamatean buasa adong dosa ala adong paretta ima janji naking parpadanani ya nasotupa marakup adong debatana asing nasotupa hita marsobat gana-gana on parpadanan on lau mangarahu kita don di bagasan holong na lau makka holong di mata nang makka holong ya kadong mata. Jadi patiki ima baga-baga ni di bata na balgadu itu hita marhite holong na nasasitong na. Sungoni musenang apostol Paulus. Sungod diri dokon apostol Paulus. Molo apostol Paulus madokon ima hina argani patiki taringot tu hagugun doho taringot tu wasona namanotong. Ya, jadi hok doi patiki dang salpu jaladang sega
jaladang gabe lipe. Arana Jesus do manggonopi. Dang didok patiki nunga beha. Dang marlaku. Manotong doi marlaku. Imana nidok na pati holong sinaking. Pati raya. Maka holongi dia bata, maka holongi jolma. Jadi mulo salpu doi manangdang be tapakke patiki manang baga-bagai dang marlapatan behita. Songon pangihut ni Tuhan Yesus Kristus. Alana di son di parsejarata di hari Kamis son Apostel Paulus madok ai Yesus Kristus do telos sian patiki. Alai dada lapatanna Kristus mangarupakon manang manegai patiki. Alai disi lapatanna Kristus do hagugun namanotong nanidok ni patiki. Dada lapatanna pilihan panubusionna mengunjungi hagugun ni patiki. Dung mate Yesus Kristus di hau pinor silang dang nagabe mangarupakop patiki. Dang nagabe suarong pati. Ho doi terus. Ho. Jala patiki imana kinga baga-bagai badani hot doi di bagasan orang di bata. Apalagi mulut aja di Rom tulu ayat 30 ada ya dang adong didok bisi nungabe salpu patiki marang nungabe dang merlaku be patiki dang hot doi. Jadi di gobar hot di parsejarah tahun ima Kristus do namang gonobi. Tani do ne patiki jala hita saluhut namangoloi. Ibaratna songon tugu-tugu lu butuh hita asa boy do hita melua marhita porsyota tai hutum mapatiki. Alai dang patiki paluahuk kita. Yesus Kristus do maban halua tu hita salilin. Jadi di parsejarah tahun imana kaningan patik ni debata nagabe baga-baga ni debata tu hita. Taulah homai Aisyah pe lipe siswa ada dosa luhutna patik ni debata. Apalagi dua lipe tulu. Nah, dang adong lapatan ikon taulah dosa luhutna. Ya, padanan manang baga-baga na parjului sahatu na 10 patik ni debata imasi hutunota nagabe di bagasan holong mahita mangihutuni. Jadi songon padok ni amang pandita purbana kanengan molo songon na lereng manang na kureta ya adong rajia polisi pakai lem dia adong surat-surat na STNK imana mabiar tu polisi dang mabiar ibana di bagasan asa selamat tau tahe beta adong mara bahaya. Nah, beta madabu taratu tu batu unang gawe marsait unang gawe hacit nangi ale motivasina ala mebir do jadi mangihut Yesus pe kita unang alani mebir riba ditutungan no dia pinaroko dang ni huto patik dakso ni tai huto patik ni debata ala na holong doro hatta tu debata amani dokon Yesus molo na holong doro ham tuel ihutoma radoti ma nasaha patiku ninda debata. Jadi ope taha holongi debata taha holongi dongat tajolma hobar tu pati raya pati nanti no tuhon nagabe pati baga-baga tu hita. So ini ma amang pandeta nami mau lihat ma di hatorangan najepek na hupasa tami debata masuk-masuk hita. Mau lihat godang ma di amang pandita mutasoid na patorakon parsejarah di hari Kamis. Ya sehingga mai boy tatiop total muli di bagasan ngoluta. Ngaing tabege ma sadar rimpunan
di parsajarata di bagasan saminggon ima di patorang amang pandita sitohang rimpunata mardongan mulate. Mauliate ma amang padita si baduk kalit horas jala shalom upasat di kita salut terlungobi diakan nama mereng manoton YouTube Advent Batak Ministrio. Molo tapa yuti utunak kanik saluhut ak hatorangan di pasajara sikula sahabat di pasajara tanah bawaluhonon. Ima taring tu perbedaan di Sinai nunga di batorak tung macai jelas sia nama tapadita si marmata amat tapadita purba amat tapadita sina tapugolon amat tapadita sina bela dot amat tapadita hutasoid nunga dapat sebetulnya ripunan na mulai sian mula saat tu nama mengunjungi nak kami alai didiki huparohau sautik nai songor ripunan na ima taring patik Oma naga besar de holong nasian amat taribata perdengka basai marhite ya anak na Yesus Kristus songon naga besar de si peokota naga be bangso doat anak ni Tuhan dito nakaning di ayat siapilon wenet misay salinay lao pangingot tadi bagasat tikyon iman tersurat di 2 Musa 10 sia ayat 41 ayat ono sahalna yang budok kujahat kita di ayat 4 nunga di idahamu nahubaheni tu halak Mesir nahubuani hamu hira di atas nihabung ni pidong raja wali pasahat tamu tual ope molo ditangi kamu suaraku jada diredoti hamu badan nahubaini jadi hasyaku mahamu sian nasa bangso aigok do biau do tiliat pertibion menjadi harajaun malim mahamu biau jala bangso nabadia ima akahata sidohonomu tuhala Israel jadi songon hata singototta apala di bagasan minggon ima patik naung di pasahat tu bangso Israel jala patik naung di pasahat nang tuhita ima nagabi sada holong siat tuhata par holong jadi ison tayahi mahatan di Tuhano taului mapatik nai jala tapal toruk marohatta asabohita majalo majakon hata di Tuhan lungobi apala di bagasan minggu sarupa do song nenok Tuhata Yesus patorakon ia molohita mardongan seret niroha majakot debata nagabe Tuhan jala rajata dada sokal darutan akapatik nai dohot torang iro Kristus do paboto tipatiki ia debata nama notong di hagogonna di na mangarado ti akapatik debata ala ni holong dohot las niroha di ibana di bahid do haluaon nang basa-basa na tuhita jala pakila lahonot do akka holongna dot haluaon nang di parade di hita jadi alani tajakom mahatan ni Tuhan di bagasan minggon taului manasana ni patikon nai ay holong rusdi di patiki naga bisa dalan haluaon di hita salu jadi di hita salu na amang do dainang akan nama noton apel batak ministrion taparohahon mahatan ni Tuhan hatan dauli naringgan naung di pasahatnya ka amat tapadita sian awal sian mula satu na mengunjungi pangului mahita di bagasan torut ni roha jala tapake mapatiki nagabe sada dalan lau mengalui jalan madapot haluan rodi saling milikna sonima ripunan ni pasagarat di bagasan minggu saya Tuhan tama mamasu hita saluna amin. Mulai tegodang ma di amang pandita sitohang na mambayan rimpunan di bagasan saminggon di hita salutna. Maing tatutuk ma parsajarata
tapangido ma haradeni amang pandita sinambela tangyang panipuli. Tapasarata martang yang mahita. Mola tema Tuhan debata para siroha. Disaluhut asi dohot holong mo na sumurong nang mandungani mangaramoti hami mamasumasu hami marhay pason sa litikyon. Disondo hami Tuhan na kanaposom Pendeta Manukalit, Pendeta Purba, Pendeta Utasoit, Pendeta Sitohang, Pendeta Simarmata, Pendeta Tapu Bolon, Naung Patariason hatami, pasu-pasu masaluhut hatam na badia, Naung lipa tubegeho kami. Pasu-pasu saluhut na tumangihon hatam, marhite at penbatak ministryon, asanggia tare Tuhan tambah maha porsiaw nami. Jalan marhite siano lam sarsar barita nolimi. Asa tambah dopere Tuhan. Aka partinean di harajan surgo no pinarademi. Tambahi male Tuhan aka pasupasumi di tengah-tengah nami. Di ulawan segala pari di pelayanan nami. Suruh-suruh kami male Tuhan namar mahani kami arian.borng. Asagabi siulahon hatami mahami oleh Tuhan. Unang holan si pananginangi. Asa dihalomo roh nami mapatikmi. Sai dipiki hari kami arian.borng. Dung diulaho kami hatami. Dapat kami matutu akka parutungan siani. Mulate matuhan. Horasi madaging dohotan di nami. Hodo Tuhan nami. Tuhodo pasaton nami tangyang nami. Semua kami malay Tuhan marhite Yesus Kristus. Tuhan si palua kami. Amen. Mauli ate godang ma di amang pandita sinambela tangyang panipuli di persejarata sadarion. Mauli ate tu hita saluhutna amang dainang na sa totong mahiton Advent Batak Ministryon. Sa anggiyak ma persejaran na pawaluhon boy hita mga tusi dohot mangulahon persejaran pawaluhon. Noaing mulai ate ma tu amang pandita Tampu Bolon, amang pandita Sinambela, amang pandita Sitohang, amang pandita Purba, amang pandita Simarmata, dohot amang pandita Hutasoy. Saya di Pak supasu Tuhan maita sudena di bagasan pelayanan di hita. Songon adong upasa amang dainang bangon na marhalto niagatan di tongan ni Robea. Horas samu naman jalo songoni hami na paradeon parsiajaran. Tian barus ma tu si Volga. Sian si borong-borong tu balige. Debata nagok basa mamasu-masu hita sude. Patolu halihon. Sa di Solo, saha matubetean, saha matutigaras. Saat ita mangolu sa tupanggabean jala horas-horas. Horas